Ek li les zot fer zot travay. Li swete ki avek laboutisman lanket zidisier, laverite pou trionfe. Konstriksion Rose Hill Urban Terminal, enn proze integre akot pou ena enn nouvo bazar, enn zone park and ride, entre autres. Deputy Prime Minister finn fer enn vizit des lieux azordi ek dan Port Louis, otopon Dekan pou reoperasionel apartir demin. Dan sa zournal la, nou pou osi fer lepwin lor lameteo, alor ki bann Morisien pe prepar zot pou bann peryod fet, pou ena bann peryod niazez ek lapli dan Moris le 24 ek 25 desam. Ek deor, Marok ek Izrael pe konkretiz zot normalizasion diplomatik. Yogida Sawmynaden koz enn konplo kont li ek gouvernman par bann dimoun ki anvi gagn li dir enn kapital politik lor ka Kistnen. Minis Komers ti fer enn pwin de pres azordi tanto dan so biro Ebene. Li dir ki li respekte bann institision ek li les zot fer zot travay, lakoz samem li pa pou fer okenn komanter. Yogida Sawmynaden dir ki li atriste par lamor sa ansien aktivis ki li dir ti pros avek bann depite sirkonskripsion konserne. Fas a bann akizasion ki li kalifie fos ek danzere pou lape piblik, minis Sawmynaden dir ki li serin. Li swete ki avek laboutisman lanket zidisier, laverite pou trionfe. Nou ekout li. Fer sa deklarasion la, au vu des événements de l'actualité, kot mo nom pe site de gauche à droite, par bann personn de mauvaise intention. Si mo pa finn reazir piblikman par rapor a sa bann alegasion ki finn fer e ki pe kontigne à mon égard, se par respe pou bann institision e osi swit a bann konsey legal ki mo finn gagne. Li dan le domenn piblik ki ena enn lanket zidisier ankour lor dese Soopramanien Kistnen e ki pe kontigne lane prosenn. Finn ena osi enn deklarasion ICAC par Madam Kistnen konsernan enn swadizan anplwa fiktif kont mwa. Ena osi enn lanket par lapolis lor sa mem zafer la. Ena osi enn private prosecution ki Madam Kistnen inn rantre kont mwa ankour, touzour konsernan sa mem zafer la. Kan ena enn lanket ki pe fer par bann diferan institision e ki ena osi enn kes devan lakour, par respe pou sa bann institision la e par respe e etik, mo pa kapav vinn komant lor la an piblik. Seki mo ena pou dir, mo pou dir li devan bann instans apropriye. Se pou sela ki mo finn res trankil, ki mo napa pe fer okenn deklarasion piblik. Nou tou kone ki kan nou rant dan politik, nou bizin pre a fer fas a tou sort kalite difikilte e a bann atak dezadverser. Me zot bizin realize ki deryer enn politisien, ena enn fami, ena madam, ena zanfan. E se zot ki plis afekte. Nou tre atriste par le dese de Soopramanien Kistnen, nou tou kone li bien dir pou so fami. Me osi li ti tre pros de nou bann depite dan nimero 8. Me zordi ki nou trouve? Bann dimoun ki zame finn ed li par lepase, ki okontrer, ena parmi zot ti trouv li kouma enn adverser politik. Zordi, zot pe deklar Avengers. Pe esey vir latet dimoun lor lamor Kistnen pou zot tir enn kapital politik de sa sitiasion la. Kan li ti ena so bann antesedan zidisier, personn dan sa bann avoka la pa ti al defann li. Nou pa pou kapav kontigne aksepte ki sa bann dimoun ki pe profit de sa ka la pou zet labou lor mwa, lor gouvernman, lor Premie Minis e lor bann institision, e pe tir bann kapital politik. Zot konportman ek zot bann aksion tre danzere pou lape piblik. Nou pou trouve, de par le konportman de bann avoka de Madam Kistnen, avan mem ki mazistra donn so verdik, zot pe fer gran, gran deklarasion e pe pwint ledwa dimoun. Mo swe se ki laboutisman de sa lanket la ki pe fer par lamazistra ankour de Moka, laverite fini par trionfe. Tou sa bann kabal ki pe monte de tout pies, Se enn konplo kont mwa, kont le gouvernman, pou anpwazonn lespri piblik. Nou pe pran not de bann komanter dezoblizan ek bann alegasion difamatwar ki pe sirkile partou. Mo teni a dir ki sa bann alegasion la ki pe fer, li totalman fo, fabrike de tout pies avek lintansion de nwir. Nou bann om de lwa pe swiv lasitiasion de tre pre, nou pou pran bann aksion ki bizin an tan e lie. Mo tre serin, mo les bann institision fer zot travay e zot pou konpran kifer mo pa dan enn pozision pou reponn a zot bann kestion zordi. Kouma mo ti pe dir ou dan tit, Deputy Prime Minister Steve Obeegadoo ek plizier lezot minis finn fer enn vizit de lie dan sant Rozil azordi gramatin. Dan kad proze konstriksion Rozil Urban Terminal, gouvernman anvi fer enn proze integre akot pou ena enn nouvo bazar, enn zone park and ride, entre autres. Kont randi Claudette Geoffroy Gadevadou. Peizaz Rozil finn boukou sanze avek larive Metro Express. Sa lavil la pou ankor transforme avek konstriksion prosin d'enn urban terminal. Sa terminal la pou konpran enn lagar routier, enn lespas pou bann taxi, enn sant komersial avek bann dizenn de magazin, enn food court ek enn parking. Bann otorite pe kont osi integre enn nouvo bazar ek lafwar Dapatenn. Konstriksion terminal irbin Rozil pou koumanse pre avek batiman CEB. Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, Vis Premie Minis Anwar Husnoo ek bann minis Alan Ganoo ek Fazila Jeewa-Daureeawoo, akonpagne du maire de Beau Bassin Rose Hill ek bann reprezantan Metro Express Limited, Traffic Management and Road Safety Unit ek Road Development Authority, finn vizit bann diferan lie ki pou dedie a sa proze la sa merkredi gramatin la. Zordi, nou ena enn site visit final, hein, ki nou pe fer, kot nou pe finaliz idantifikasion de bann terin ki pou integre dan Urban Terminal Rose Hill e osi gete ki manier kapav konekte Urban Terminal Rose Hill avek nouvo bazar ki pou konstrir lor baz kot lansien bazar ete e le batiman Dapatenn. Donk, se enn proze ki pou transform, ki pou revolisionn le centre-ville de Rose Hill dan lintere de bann abitan. Nou gete si pa nou kapav inklir le batiman de CEB dan nou urban terminal. Lerla nou fer enn pli gran urban terminal avek boukou pli fasilite. Nou get marse Rose Hill e nou get lafwar kot Dapatenn, kot Arab Town. Nou gete si pa nou kapav inklir sa osi dan le urban terminal. Sa se pa enn opsion. Parski, anfin, nou pe get diferan posibilite. Enn park and ride pou osi amenaze a proximite stasion metro Rose Hill. Konstriksion enn bypass li osi anvizaze pou fluidifie trafik, notaman an direksion Ebene. Premie Minis inn fini anonse ki nou pe anvizaz la posibilite de lextansion di metro pou al eastbound, setadir al ver Réduit e Ebene. E evidaman, si sa se fe, metro donk pou bizin pran depi Rose Hill pou al Ebene. Alor, se akoz de sa ki mo dir ou ena enn dimansion metro dan tou sa bann proze ki nou pe anvizaze isi dan sant Rose Hill. Donk, se akoz de sa ki mo, kouma parti de lavizit, nou pou bizin gete metro kot pou pase e kouma nou pou integre tou le devlopman ki nou pe imazine dan Rose Hill. Sa proze integre la viz sirtou a amelior kalite de vi de bann sitadin. Pou mwa, sa vizit la, li inportan, nou konpran mie, hein, lespas ki available, bann terin ki gouvernman ena, ki bann terin ki nou bizin akerir. E mo espere dan les jours à venir, nou pou kapav vinn de lavan avek bann plan apropriye pou nou kapav konplet bann konstriksion ki res a fer dan enn fason integre. Avek lavennman Metro Express, apar Rose Hill, bann lezot lavil, Port-Louis, Vacoas, Quatre Bornes ek Curepipe pou ena osi zot terminal irbin. Apre lotopon Dekan pou reoperasionel apartir demin, pou rapel, bann lotorite ti interdi lakse laba a bann izaze depi out lakoz ti ena bann fisir lor so striktir. Apre sa, finn ena bann travo reparasion. Sa pon la kout 300 milion roupi ek lavey so reouvertir, minis infrastriktir finn fer enn vizit de lie an prezans bann ofisie so minister, Road Development Authority ek kontrakter. Travay la pa finn ena okenn fre pou gouvernman. Christelle Lebras ti sir plas. Dan Port Louis gramatin, anba otopon Dekan, bann zouvriye General Construction ti pe fer tou pou fini zot tas avan reouvertir ki prevwar demin. Amwin 24 er, minis de Zinfrastriktir Nasional ti lor plas pou fer enn konsta bann travo reparasion ki finn fer depi lafermtir. Akonpagne bann teknisien de so minister ek bann dirizan Road Development Authority, minis finn al lor pon Dekan ek li finn inspekte bann mwind detay bann travo ki finn realize. Enn vizit inn dire 45 minit anviron, alaswit Bobby Hurreeram finn afis so satisfaksion. 6 mwa de sela, nou ti koumans bann travo isi, bann kamarad zournalis ti prezan, e ti ena kelke problem o nivo laranp de sa flyover la. Larout e pret e nou kapav koumans servi li. E apartir demin matin, nou trouv ladiferans dan striktir ki finn fer. E inn servi enn lot teknolozi, inn servi bann lezot mwayin ki pou permet a seki, e sirtou, sa plas kot nou ete la, se enn reclaimed land, sa, hein, se enn ranplisaz, sa. Alor, li ase instab. Me la, le kontrakter finn fer bann travay ki bizin fer. Tou sa bann reparasion ki finn fer isi la, li finn fer o fre di kontrakter. Dikote Road Development Authority, zot dir ki zot finn swiv tou bann reparasion. Rekonstriksion ki nou fer, se enn design konpletman diferan. Nou kone oparavan nou ti ena le problem ki delo ti pe afekte fondasion e delo pa ti pe ase disipe ase vit, alor li ti pe kre sa afesman la ki nou ti trouve. Lafesman ti fini stabilize li. Me mintnan, kan nou fer le nouvo design, se enn konpletman diferan striktir. Diferan striktir, kan nou dir, se ki, set fwa si, nou pa pe depann lor bann stone column ki nou ti mete, nou ena bann piloti indepandan ki li, li al lor bedrock, e ou pa pou ena sa problem afesman la ditou, an totalite li retire. Antreprener ki ti ena lasarz sa bann travo la, li osi afis satisfaksion. Travailler tous les week-ends et tard le soir pour pouvoir minimiser l'inconvénient au trafic et au public en général. Donc, ça a bien marché, toutes les équipes étaient bien motivées. Donc, on a eu le beau temps qui nous a aidés aussi. Donc, sans compter l'assistance des autorités, surtout celle de la police qui nous a beaucoup aidés. Heureusement, on a pu faire ça dans un temps, améliorer le temps initial qui était prévu de 6 mois. Donc, on l'a fait un peu plus de 3 mois, on va dire 4. Nous n'étions pas satisfaits au départ, donc on a pu le mettre aux normes que les autorités attendent de nous. Otopon Dekan pou donk ouver demin gramatin, li pou san dout enn gran soulazman pou bann izaze larout, sirtou alavey Nwel. Nouvel letan, pertirbasion tropikal ki pe inflians nou letan finn intansifie, li finn vinn enn depresion tropikal. Pou ena bann period niazez ek lapli dan Moris le 24 ek 25 desam. Kouma bann Morisien pe reazir fas a Dam Natir so bann kapris de zour avan Nwel? Bann repons avek Jenny Yalapa. De zour avan lafet Nwel, zordi gramatin dan Curepipe, letan plivie ek vante. Dapre stasion meteorolozik Vacoas, sa move letan la pou persiste le 24 e 25 desam an rezon enn depresion tropikal ki finn evolie o nor-es de Saint-Brandon. Depresion tropikal, apre so mouvman, li pou deplase, li pou al plis ver direksion de Madagaskar. Bann niaz ki nou pe atann ki pou inflians letan a Moris de mem ki a Rodrig. Donk, tir de azordi mem, nou pou ena bann lapli pasazer ki pou pli frekan sur la parti est de lil e mem sur les hauteurs. Atann ke levan li pou koumans ogmante enn tipe, donk li pou vinn enn tipe pli vante. Nou pou gagn bann rafal alan ziska 75 kilomet par er. E diran lanwit di 24 desam, mem pou le 25 osi, li pou plito enn bo tan pou Rodrig, n'empêche que de temps à autre, pou ena enn de ti lapli okazionel. Ki bann komersan e bann klian panse de sa move letan la? Pou boukou, sa lapli la ena linpak lor lafet Nwel ek zot bann asa, alor ki bann lezot pe profite pou pas letan lakaz avek zot lafami. Pou vinn, nou pas enn bon Nwel, enn bon lane. Erezman nou gagn sa kantite lapli la osi, parski dan pei, pena delo. Tou lane, tou dimoun profite ant fami, E mo espere nou fer li ant fami, parski letan la, vremem, letan pa bon. Pou vinn lapli, enn le 30, le 23, le 24, me klian pli diminie. Il y a très peu de gens qui circulent. Donc, normalement, la ville est très vivante. E bann zanfan vinn lakaz, nou fer lane lakaz. C'est très embêtant pour les enfants, parce que les enfants aiment bien s'amuser dehors. On n'est pas intéressé de sortir, c'est plus en famille. Petet Reunion osi la, nou la. Lapli pe tonbe, me nou bizin fer shopping osi. Lamer pou for odela de resif pandan sa bann festivite la, ek bann sorti an ot mer strikteman dekonseye. Kouma ou kone, sak lane, Lapos invit bann zanfan pou ekrir enn let a Per Noel. Papa Noel finn resevwar boukou let sa lane la. Li dir ki li bien touse par seki bann zanfan finn avoy li. Kendi Mungra. Kouma sak lane, Lapos finn invit bann zanfan ekrir o Per Noel. Sa lane la, le petit Papa Noël finn tre touse kan li finn lir so bann let. Dan so lalis kado, ena zanfan finn demann diboner, alor ki bann lezot finn swet kouraz bann frontliners. Sa bann zanfan la finn resevwar kado depi lame Papa Noel. Dan let seki mo'nn ekrir pou Per Noel, mo'nn demande pou Noel ki tou bann zanfan ena enn sourir lor zot lalev. Dot pe kontign krwar dan lamazi di Per Noel. Père Noël, c'est comme un papa pour moi et je l'aime. Il nous apporte des cadeaux. Le Père Noël, c'est quelqu'un de magique pour moi. J'ai demandé une trottinette et la Dream House de Barbie avec ses sœurs. Sa lane la, le Per Noel finn resevwar bann let an bray. Mikro karaoke. Sa linisiativ la ena pou bi prezerv lamazi de Nwel ki demer dan sak zanfan. Pour 2020 marque la 15e année que nous célébrons le Père Noël avec les enfants de la part de la Mauritius Post. Donc, c'est un événement que nous avons initié avec des amis, avec des partenaires, pour pouvoir mettre beaucoup plus de magie encore dans l'esprit et les yeux des enfants. Bann zanfan inn reysi dir seki zot ti ena dan zot leker zordi. E mo trouv boukou zanfan finn dir o Per Noel, bann zanfan, zot paran, kouma inn pas Covid. Si zame ou'nn rat sa edision la, prepar ou pou lane prosenn, le petit Papa Noël, li pou ravi pou resevwar bann kourye distribie par Lapos. Ho, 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 ho! Ale, pli vit! Ho! Nouvel deor, se premie fwa ki enn vol komersial depi Izrael finn aterir lor sol marokin. Se premie akt retablisman bann relasion diplomatik ant sa de pei la. Enn desizion ki finn pran 12 zour de sela. Plizier personalite ti abor sa avion la. Apre enn antretien avek lerwa Mohamed VI a wi klo dan so pale, delegasion izraelienn ek amerikenn finn sign sis lakor kooperasion avek Marok. De mo lor letan aster la, bann niaz depi est, sid-est pe inflians letan lokal. Pou prosenn 24 er, letan pou niaze aswar avek bann lapli ki pou parfwa modere, ena bann risk loraz ek pos de brouyar. Tanperatir minimal 19 a 21 degre lor Plato Santral, 23 a 26 degre lor lakot. Pou ena bann period niazez demin avek bann avers pasazer dan lest, lesid ek lor Plato Santral. Pou ena gro divan ek lamer pou for odela de bann resif avek bann vag 2 met 50. Bann sorti an ot mer dekonseye. Bizin kone ki ver 4 er tanto, ti ena enn depresion a anviron 680 kilomet dan nor-norest Moris. Li pe deplas li ver lwest, sid-west. Mare ot 22 er 26, mare bas demin 3 er 19, leve di soley 5 er 28. Nou finn ariv lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware avek la MBC.